Ini dia yang akan lomba nih. Tuh, abang gue lihat. Hore, hore, Dedek. Iya, Dedek kemana? Dedek. Jadi kalah. Kenapa? Nggak tahu. Mana Dedek mau kemana? Oh, sana lagi. Awas licin lebih. Ah, iya. Yang menangis. Si Rangga. Kenapa? Dedek. Kenapa? Mantul. Apa sayang? Iya. Tuh kita lagi pada kayak serasa kolam renang sendiri guys, keluarga gue semua isinya. Jadi mantap. Top Marco top. Oh, kita di sini tuh kayak keluarga sendiri aja tuh, nggak ada lagi selain keluarga kita. Asik.